Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái indi Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Iín hoóde foóila cúrut mani kemp, 1000 kempor mazé oin dóitto de, oinore kiyé mana goijjé né, hono mana no goré. Iín hone dóra dito de, hoóde ARSA wala. Iín hone dóra dito de, ARU, Rezaiya. Iín hone goittó de, ó Americanor Abdurrashid. Kemp saf gorí féla foribó. En hoitó de, ó hoóde manúic iín híin. Abbar hoórai, yián foórai no félaiyó. Añí Allar kosóm hái hoóidde ebbere. Manúic hoóde de iín, refugee to oin dóra dito de iín, kemp saf gorí félaito hoó foredde híin, iín hone Abdurrashid, ARSA, Rezaiya, Abdurrashid. Óre ede hoóde Doctor Yunus, Mastor Ayub, Mastor Yunus, híin de asé de asé, Thungkiya, iye mani Rui Seling, Shuwe Mong, hoóde híin, manúic iín hoóde party ba. Iya kempor mazé ene Muhammad Ali Minar báiye mojburi hísafe iya kemp maramari bon óiye, haçahaçi bon óiye, iín mojburi hoódde báiye. Kiyólla hítara beruddé guli hítara CPO Muhammad Ali Minarottú, sambadik ziyán asé, hóbor wagaira ziyán hoór, íba de zana dile hoór. Rohingyar babote zana dile hoór hotá báiye. Aijja no bidá cúrur lóti hoór. Ere báiye guaye ekkán hotá yián hoiyé wa. Ei farai bacor mazé, 2024 or mazé Mondur maincé farailo de, doriyar mazé bekkún holla bac, sirim mazé holla bac on baccíl de, hé manúic de ere tenna bar hasa mazé oziyore soro soro baccíl de, iín Muhammad Ali Minar báiye loi zaire gañrail de. Iya, kessú hoó dibolla de maincóttu maggil de no besara. Toi duniyar mazé bálai nai. Bálai nai. Toi bálai nai de hotá óilde ere ehón itarattu Muhammad Ali Minarore ettu gali feli felain goródde. Andile Muhammad Ali Minarore, Borma ola maiya fuaindottu añáre dóijje, goijje, hén hoibolla hon zorurot foijje. Iín hodin Iín añí ekkán video dilam de asé, decór mazé añáráre zeto mazé norom gorí no farer, héndilla muddimi mamela loi aró dil. Mondur ukil foicca, ukil to dil tare. Kourhali Zourandur Mistrir zer fua, Amina Hatu, Kourhalir Rohot Alir fua, Ali Zuar, tarare de se de mar, uggúa fuar ma endilla beçi. Te ere muddime kes bazaile nombor asami añáre dil. Tin maincóre bazaibálla goródde yián. Ti yián de kes dór. Yián de kes dór. Ege giya goitte goitte, ICC court or, Pakistani uggúa Pakistani íbar nam ki nam? Ki Khan íba, ki Khan nam, nam no hoiyér, híbar óddo bazaiyé de no ne. Indonesiar maiyafua uggúa ye, uggúa ye, zeba ICC court or, íbar nam ki Khan nam, nam no hoiyér. Te híbar óddo bazaiyé de no ne. Iín duniyar hodin endilla hodin palain iín itara. Maiyafuaindóre bazai de, maiyafuaindór cúna asé de uá. Toi etolla cúna sur goitte aiccé, hoiyóre goró re. Cúna sur goitte asé, maiyafuaindór cúna niti bitte táke de no. Itarare, ore bazaite zai, feti teti no ore, uá fuare raké. Yián hoiyóre baza de. Híin hoilé maincé hoilé hodin furan hotá hoó, furan endilla hodin hotá hoó. Ziba ziri fuain, ziri fuainor girós, íba Okul Nurul Aminoró ziri fuain yián, Bodu Soduroró zaga. Híte Mongdu mazé tattú gór duar accíl, Mongdur ek nombor ukil accíl íte. Buijjó né? Hítettú dá dair agottú daiya foijjé tattú, Mongdu daiya foijjé. E hodode Hindur maiyafua uggúaye, íte ukil dóijje íte, ita Hindur maiyafuaye ukil, Nurul Aminore ukil dóijje. Te ukil dóijjere gór dure, aza gora fore, hodde tui Tottú zodi aite zaite duk óile, añára táki faribi. En hoi bóle rakkíl. Rakkíl. Rakí ahérottú Hindur maiyafuwa ibáye itaré bazai diyé. Hare? Nurul Aminoré bazai diyé. Buañri manúic. Híte asé de yían uddá salai no fare. Hindur maiyafuwa loi hottá gorér. Te besara no fariyóre, kemor modde aiccí. Ena kemor modde aiyóre keén goríbo? Héçe dóriyoré saruk loiyóre mariyóre te mari félaiye, hoóde garit tói moijjé de, héndilla hoi boyan goijjé. Iín hoóde duniyar kéla íba ya. Ar hári no fa, duniyait tor honó zu nái de, e ham yían goródde. Honó zu nái de ham yían goródde. Yían Mahámmod Ali Minaroré ze honó surotottú zimmadarittú félai dibálla. Rezaiya, Rezaiya, héçe ek bosór noór gái né yían, héçe zaiyóre, Bangladecót zaiyóre, maincór loiyóre, Kuk Bazaror héçe honnár mazé ekkán mitin goijjé dé, goru zoraiyóre bát tat háil dé, hoódde, héçe zaibar cómot duan, fanor duan ekkánottú 10,000 né 12,000 thiyar fanor thiya nodiyóre giyé goi dé, tin Muhámmod Ali Minar báiye yían bicí boyan goijjíl. Leidar, Amerikanottú aiyóre leidar aiyóre fanor thiya nodi giyé goi dé, leidar en goi Muhámmod Ali Minar báiye tóile bicí elan goijjíl. Bicí yían duniyaré bicí share goijjíl íbaye, hotá hoil. Tóile ehón e party ziíne zero point fura diyé dé party ba, e kempor mazé oindora dito dé íba, e manúic, ziba Aleki hoiyóre Bangladecór sorkaroré gosá dito dé íba, baade hári añtura loi baijja baijja mari félai dé íba, party óto dé íba. Eçé areggúa no óiyo. Cánti óiye, manti óiye hoilé no óibo. Cánti óiye hoilé no óibo, walla gorí hoidde bái, walla gorí hoidde. Cánti óiye hoilé no óibo. Te maitto kalla, ze maitto te zodi se no marile, ambar maribo areggúa hon no óibo. Ze maitto te zodi se no marile, areggúa mariya hon no óibo, areggúa mariya de nai. Manúic óto dun. Ene zar zar moto te zendilla endilla hoór, hín hono hoór kalla en kalla ki hoiyum? Asóli gujjari ibá fisa foribo. Manúic óto dun. Ebe bidaiya zone ze ziín gorór manúic óto dun. Arkanottú manúic refugee ówa foillé de ekku ARSO zoriya. ARSO wala yí 78 mazé foijjonto dhahai, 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 dhahai ainné de. Barai diye, barai ainné goi de bezaiyóre. Manúic óto dun. Úne ki eén kella goródde? Mon de, esatala ya, esatala no. Arkan zodi se honó ekkán surot gorí diya fore, Arkanoré, ya Arkan, añára Ruáingalla Arkan district ziyán asé yían diya foror. Haré dibo de? E Ataullah Anwar Junioré dibo de. Neta íbaré banaibó de. MP íbaré banaibó de. Raza íbaré banaibó de. Ítara yían sóke dekér. Hon tará? E bidai yían óite ARSO wala. Eçé ítara, ítara no ARSO, ARSO, baade ARU. ARSO, ARU. ARSO ziín gorór, ARU ziín gorór, híine gorór de, de. Hámaka ebbe raza dilo, Ataullah Anwar Junior raza óibo ni? Ar zodi se MP r boro óileyo, MP hotá, ekka ugiya turu, hotá toratori yián bazi zaigoi diya. Eçé zodi MP ówa foillo, hotá Suminga tará zen MP óil, híyano Ataullah óibo de. Raza óile Ataullah óibo de, hétolla yían tará sóke dekér, hétolla ze honó surotor rasta yían naçi féla foré de taráttu. E ARSO ttú, ARU ttú, ARU zodún asé bekkún. E ki eçé ya, Saudi Arab ttú foijjonto hotá hoó de no. Saudi Arab ttú ebbere kintu Dil Mahamud ore dahar, Dil Mahamud duizon asé, ehón Dil Mahamud aró uggwá óiye, Mole Sodul Aminor fua, Mufti Sodul Aminor fua uggwá Dil Mahamud bole, baad ar uggwá boruwa Dil Mahamud, Anguta Dil Mahamud, iya uggwá Dil Mahamud, baad itara, untu Napura Suemong, Suemong, Suemong ottu ziyan MP giyé zettu, ziyan lal card asé, hiyan oddate ar zonor nam diyore loiye de. Híte Suemong yián, nam yián, tar lal card yián asé yián, Foira Bazaror, Foira Bazaror mazé hodo Cáfor guccí hoó, hítara Mogor zat, hítara Mogor zat. Ítara Mogor zat, ítarattú lal kard asé, Foóira Bazaror. Ítarar guccí buli hoói loiyé de íte. Zoirar moidde lal kard loiyé de. Iín hodin tará kéla de, ítarare ói no faribó. Arkanore ítara Zoirar moidde MP óilde horiyar, Arkanor Shu Menja MP óilde horiyar, Arkanor Zoirar moidde MP óilde horiyar, Mundu Muruner. Shu Menja raza óilde, MP óilde horiyar, Mundu Busidong Muruner. Ítara de yar ói no faribó. Ítara ze hono surotor uore Alekin jomatore furai felon. Alekin jomatolla ze tará hemayot gorer mater, ítare furai felon. Ítare furai felon. Ine Allar kosom hái hoiddin, ede hono konore, hono iya nai, ede hoppara diya no foribo. Hoppara diya no foribo. Ó bái, yián hoile e hotá híkka za foredde. Ítarare kengori bon gori feli faro de, toi fariba de. Toi faijjum de, noile ar noile faronor ar hók lonor hono surot nai. Alhamdulillah, Alekin jomatore hono tará horai no faribo. Ítara hono Alekin jomate ítarar muhtaj no gorer. Tobe yó tarar sufaric gule tara no maner, tara ode ode endilla gorer, ode ode endilla gorer. Te iya, abbar hoide tor, Muhammad Ali Minar báiye goredde kiyólla, Muhammad Ali Minar báiye de Bangladeshi. Ar Bangladeshi de ibá uggwá certificate ola, Bangladeshor certificate ola, sambadik. Híbare honodin feli no faribo. Ettú gali feli no faribo. To gali felte haron kengori gali bole, añára Ruáingga ókkole zodi síba cekayet di fari, beci beci cekayet di faille, tóile ibáre yián to lari felibo. Etalla goredde, gujjali, itare gujjali dóiye de. Asóli hotá óilde añí abbar hoiyum. Maincé gail tail no doni, asól hotá óilde ARSU, ARU-r party zedún asé, ARSU-r party zedún asé, ítara goredde ham yián. Muhammad Ali Minar bái loi randile ham yián gorá no fore. Ar maiyafuain ín hon decót de, mazi dinis donor gin diye. Hín ekkena decór hon decót de ekkena miyar agor kilibot hoilum, híyan ekkena tuáñre tuli di faro no hono báiye. Fúniyo soóni me homot din, ekkena hon decót de ekkena tuli di faro no soó. Hín añárar decór maze endilla hodún fottí farat asé. Fottí farat asé. Híndilla, fata fati maze endilla bazaiyóre, ar ite folana endilla goijjé de endilla hoiyóre. Ibá goittó gore bazaite ar zon loi bazane, te ar zonore bazai de goi endilla. Hín añára cóto hálot dóri bout dekkí. Añára endilla goríyore, bazaiyó de zone, goijjó de zone, ar hodún gorib manúic hodá ítarattú ma no accíl de, baf, egana, gucthí kiyó no accíl. Kiyó no accíl ítarattú, ítarar manúic asá asóle lenguwai, hoó de lenguwai, lenguwaittú accíl de añára decór maze. Te bala zuri dóriyore ítarar hanga, dui bái, dui bái accíl, dui bái reng goijjé. Uggwar nam Fozol Korim, ar uggwar nam Muhammod Kur Khalid. Uggwar nam Fozol Korim, uggwar nam Muhammod, dui bái reng goijjé. Tóile Fozol Korimore bazail de, uggwá Fumaira hoito maiyafua. Kiyólla de, añárar decót manúic asé de, etolla hoi fare, etolla dahá di de. Fumaira. Fumaira bazai de uggwá, ite uggwá ki nam, nam no hoiyé de. Bazai de de hítane. Te zeto fere to giyé goi, te bazai dilo de Fozol Korimore. Ítarar loi hono ki mate ya nai. Tare bola zori ham gora diye. Ítar jaiz goredde. Tóile Muhammod hoó de ibá yó, óilde añára Kur Khalir uggwá Sóidor Ruwasori hoito, Sóidor Ruwasorir laziri zolor baro háni, háni bizzi, háni bizzi, hátái bar loi ere fet bazai diye. Te bazai dilo de hare, e Rubba Amunor fua Muhammodore, ibá cóto báiyore bazai dilo de. Ó Allah, tarar hanonor ranonor bon no dore, hanonor ranonor bon no dore. Tin hodin ar no faille ham yián goró de. Iín ebba hakiki hotá hoiddin. Wallahi, maincé hoó, hoó de untu kada, intu kada, intu kada, endilla gorí hoó. Ere lain dóri hoibálla de, lain dóri hoó de misá hotá. Iín misá hotá. Zián zián deikké, zián yián yián hoi za foribo. Te hotá óilde báiyain, asól óilde ARSU, ARU, ARSU, ARU. Hítara. Hítara. Hítara gorór de añí abbar hoidde kiyólla, maincé to fúni félele ar batin ya tar no táke, hétalla abbar hoidde. Ítara ze honó sór yá Mahmud Alom Minar dóijje goi, Mahmud Alom Minar báiye toi kempore ehón cánti goijjé, haçahaçi nái, maramari nái. Besara yián mojburi hísabe hoódde, mojburi hísabe hoódde kiyólla, ene to haçahaçi nái, maramari nái. Toi ziín age haitté óite no haçile, ar uggúa haçóiya hon no uçíbo. Age ziíne ze refugee camp fura dito, híte zodi fura no dile ar uggúa hone dibo, ar uggúa fura doiya nái ere. Ziri fuain fura dilo de, hí hone fura didi de hoódde no ne. Híyan hó, híyan bai buzá felaiyóre, ar moto nuwa goríyore, iya camp cánti, iya en goijje, en goijje, en goille bone. Sai, ehón tuaiyóre atai sók sai, hone hone fura dil de, halla halla, thanar maze zaiyóre tain goijje dil de, hon maiya fuaye fura dil de, honto fura dil de, hín bekkín asé to ne, hítarare dóri nile eri di felaiyé to ne, eri di felaiyé to ne. Hín bekkún misá hotá ere, zar zar moto ze hotá, silik sibilor hotá hoór, edilla ari, hotá to ari lamba ói zargói. Hín hotá hoile añáttu gola báñgi zagói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.